Minu nimi on Allar Veelma. Tänases õppetunnis me vaatame seda, kuidas lahendada tekstülesandeid ning meie õppetund jaguneb kaheks osaks. Kõigepealt vaatame, kuidas lahendada tekstülesannet. Siis lahendame ülesandeid, mis on seotud arvudega. Ning esimese õppetunni lõpuks vaatame ka kujunditega seotud ülesandeid, koostöö- ja liikumisülesanded ning kõikvõimalikud siis muud ülesanded on meie teises õppetunnis. Alustame sellega, et tuletame meelde, kuidas lahendada ühte tekstülesannet, mis tavaliselt tundub siis meie jaoks võib-olla kõikide ülesannete hulgas kõige keerulisemana. Alustame ikka ülesandega algusest, ehk siis loeme hoolikalt teksti algusest lõpuni läbi. Ja kui tarvis, teeme seda isegi kaks korda. Teeme enda jaoks väga täpselt selgeks, mida selles ülesandes otsitakse ja mis on täpselt ka antud. Otsitavad suurused me tavaliselt tähistame tähtedega. Olgu need tähed siis X, Y või U, V või siis mida iganes. Nüüd ülesande tekstis olevate seoste järgi koostame võrrandid. Ja võrrandites me siis kasutamegi neid tähti, mida me siis kolmandas punktis kasutusele võtsime. X, Y ja nii edasi. Kui me võrrandi koostasime, siis on ka loogiline, et me selle võrrandi lahendame. Nüüd tekstülesannete puhul on väga tähtis see, et me kontrollime lahendust, õigemini siis vastust teksti järgi. Loomulikult pärast seda, kui vastus on käes, vaatame, kas see vastus ikka võib olla reaalne. Kas jalgratturi kiirus ikka tuleb 410 km/h. Ning lõpetuseks, kui meil on kõik esimesed seitse punkti tehtud, kirjutame siis lõppu täislausega vastuse sellele küsimusele, mis esitati. Et võib-olla küsitleti kiirust, aga meie hoopis kirjutame näiteks tee pikkuse, siis see vastus loomulikult ei ole õige. Nii et näete, kõik need punktid tuleb meil järgemööda siis läbi käia. Ja kui vastus näiteks ei ole reaalne, siis tuleb ka vastusesse ära märkida. Ja alustamegi esimese ülesandega. Kahe järjestikuse täisarvuruutude summa on 6613 ja leiame need arvud. Tähistame siis ühe arvu x-iga ja kuna jutt on järjestikustes arvudes, siis loomulikult teine on x liita 1 või x miinus 1. Oluline on see, et need arvud on järjestikused. Ja nüüd näete, ruutude summa. See tähendab seda, et esimese arvu ruut ja teise arvu ruut kokku liites annavad meile tulemuseks 6613. Loomulikult me peame kasutama nüüd siis siin summaruudu valemit. Nii et ka eksamitöös kirjutame siis loomulikult, et lahendame võrrandi, et inimesed, kes teie tööd kontrollivad, saaksid aru, et mida te seal täpselt siis teete. Avame sulud. Loomulikult nüüd tuleb siis siin hakata sarnaseid liikmeid koondama. Näete, X-i ruutusid on kaks tükki, kaks X-i, 6613 toome paremalt vasakule ja kokku saame siis vasakule poole miinus 6612. Selle võrduse mõlemad pooled jagame kahega ja me peame lahendama võrrandi. X-i ruut plus x miinus 3306 võrdub nulliga. Sellel võrrandil on kindlasti lahendid olemas. Vaba liige on negatiivne, tähendab seda, et ruutjuure alla tuleb meil positiivne arv. Loomulikult me lahendame selle võrrandi taandatud ruutvõrrandi lahendi valemiga. Ning me saame siis ruutvõrrandi lahenditeks 57, 58, 58 miinusega. Ja vaadake seda hoiatust, nüüd mõni teie hulgast võib sattuda eksamil
väga rõõmsasse meeleollu. Näete, ma sain ruutvõrrandi lahendi kätte ja ta kirjutab ülesande vastuseks, et otsitavad arvud on 57 ja 58 siis miinusega, aga ei ole. Küsitakse, vaadake mida, küsitakse kahte järjestikust täisarvu. Ja kui me nüüd oma ülesande lahendus oleme niimoodi vormistanud, nagu praegu on näha, siis me võime kirjutada, et näete, esimene arv on 57, teine arv on ühe võrra suurem, 58. Ja see tähendab seda, et see otsitav arvu paar on siis 57 ja 58. Kui esimene arv on miinus 58, see on see meie ruutvõrrandi teine lahend, siis teksti järgi näete, teiseks arvuks on miinus 57 ehk ühe võrra suurem arv. Nii et me saame tulemuseks näete kaks arvu paari. Ja siia on täpselt sama asi kirja pandud, mida me siis eespool kirjutasime. Näete, kui üks arv on 57, siis teine on 58. Ja kui üks arv on miinus 58, siis teine arv on miinus 57. Nüüd tuleb teksti järgi kontrollida ka seda, kas nende arvude ruutude summa annab kokku 6613, ehk nii nagu ülesandesel öeldud. See kontroll loomulikult tuleb teha niiviisi, et arvutame siis ruutude summa ja vaatame, kas meil tuleb siis täpselt näete. Ning meil on ülesandes veel üks väga oluline termin, täisarv, aga meie arvud 57, 58, miinus 57, miinus 58 kuuluvad täisarv hulka, nii et selles mõttes on meil kõik korras praegu. Kui ma oleks saanud näiteks lahenditeks 12,5 ja 13,5, vaat sel juhul need lahendid meie jaoks ei sobi. Ja ongi meil vastus käes. Ja loomulikult me paneme siis korralikult kirja, et otsitavad arvud on 57 ja 58 või miinus 58 ja miinus 57. Nüüd tuleb juttu kolmest järjestikusest naturaalarvust. Kõigepealt tuletame meelde, mis sellised arvu loetakse naturaalarvudeks. Siin on küll väike segadus, erinevad õpikute autorid loevad nulli naturaalarvuks ja mõned mitte. Mille poolest erineb eelmisest ülesandest? Selle poolest, et näete selles ülesandes, mida me äsja lahendasime, oli juttu täisarvudest. Aga siin on jutt naturaalarvudest, see tähendab seda, et negatiivsed arvud meil mängu ei lähe. Ruutude summa, kolm järjestikust arvu. Näete, paneme kirja, et olgu esimene arv x. Teine arv on loomulikult siis ühe võrra suurem ja kolmas arv on veel rohkem siis suurem. Ja? Nii et peaks tulema siis x, x plus 1 ja x plus 2. Kuid see pole loomulikult mitte ainuke võimalus tähistamiseks. Ja see, mida me hetkel teeme, ei ole ka ausalt öeldes kõige kavalam. Kõige kavalam oleks tähistada x-iga keskmine arv, aga kui me juba nii tegime, siis pole mõtet, nagu öeldakse, poolel teelobusid vahetada, nii et me jätkame. Ja kõik on loomulikult õige. Vaatame, missugune võrrand meil tekib siis nüüd. Näete, esimese arvu ruut. Teise arvu ruut ja kolmand arvu ruut. Nende ruutude summa oli meil ülesande tekstis juba öeldud, nii et seda saab siis eespoolt vaadata, kes soovib, on 434. Ja näete, ega see ülesanne nüüd väga palju keerulisem ei ole võrreldes eelmisega. Me peame lihtsalt siis tegema nii, et avame siin sulud. Meil on vaja nüüd siis sulgusid avada küll kaks korda. Nii et kasutame siis kaks korda summa ruudu valemit. Esimese liikme ruut, kahekordne korrutis, pluss viimase liikme ruut. Ja täpselt sama asi veel kord. Esimese liikme ruut,
nende liikmete kahekordne korrutis. Ja viimase liikme ruut. Ning kokku on see kõik 434. Sarnaste liikmete koondamine tähendab meie jaoks nüüd seda, et loeme kokku mitu x-i ruutu. Meil on mitu x-i ja mis meil arvudest alles jääb. 2x ja 4x kokku liites annavad meile 6x. 1 ja 4 on 5. Ja kui me 434 toome paremalt poolt vasakule, märk muutub. Nii et siis tuleb 5 lahutada 434 ehk siis alles jääb miinus 429. Teeme selle võrrandi nüüd enda jaoks lihtsamaks. Vaadake, kõik arvud jaguvad kolmega. Ning me peame lahendama võrrandi x-i ruut liita 2x-i miinus. Nüüd 429 tuleb jagada siis kolmega 143. Ja ka selle võrrandi me lahendame siis taandatud ruutvõrrandi lahendi valemiga. X-i ees olevast arvust pool vastupidise märgiga, miinus 1 järelikult, plus miinus ruut juur. Miinus 1 võetakse ruutu, tulemuseks on plus 1. Seda me enam ruut juur alla ei kirjuta, et miinus 1 sulgudise ruudus. Nii palju me juba oskame. Vabaliikmel me lahutame, kuna vabaliige on negatiivne, järelikult ju liidame ruut juur all. 144 ruut juur on 12. Ja selle ruutvõrrandi lahendid on siis, näete, x1 on miinus 1 liita 12, ehk siis tuleb 11. Ja ruutvõrrandi teine lahend on miinus 1 miinus 12, ehk miinus 13. Ja märgime selle leitud lahend jällegi eriliselt ära. Vaadake, tuletan meelde ülesande teksti. Jutt oli meil naturaalarvudest. Aga miinus 13 naturaalarvu tulka ei kuulu. Järelikult selle lahendi kohta me ütleme, et see lahend ei sobi meie ülesande tingimustega. Nii et näete, otsitavad arvud on siis x, x plus 1 ja x plus 2. Ja kui x on meil 11, ehk esimene arv on 11, siis järelikult järgmine arv on ühe võrra suurem, ehk siis 12, ja kolmas arv 13. Need arvud on meil leitud ja me peame nüüd kontrollima, et kas nende arvude, näete, kolme järjestikuse naturaalarvu, nii on kolm järjestikus naturaalarvu, kõik selles mõttes klapib, kas nende ruutude summa nüüd on 434? See veel tuleb siis üle kontrollida ja ega seda teisiti nüüd kontrollida ei saa, kui tuleb teha lihtsalt arvutus, nii et eksamitöösse märgime ka siis, eks ole, et kontrollime lahendeid või siis leitud arve teksti järgi. Nii et näete, 11 ruut, 12 ruut ja 13 ruut. Loomulikult need ruudud te võite ka arvutiga leida, aga oleks kasulik peas teada siis väikest arvude ruute, nii et 121, 144, 169. Liidame need arvud kokku ja seda nüüd võib küll teha siis taskuarvutiga. Nii et keegi siin eksamitöös ka enam ei eelda, et peaks seda liitmist tegema tulbas, nii nagu viies klass teeb. Nii et eeldame seda, et teil see liitmise oskus on ikka olemas. Kontroll on meil õnnestunud. Näete, tuli kokku tõepoolest siis 434
ja paneme siis kirja vastuse. Ja kuna meie käest küsitakse kolme järjestikust naturaalarvu, siis me kirjutame seekord niiviisi, et otsitavad arvud on. Ja selle sõnale kirjutamis veel ette täpsustuse, et naturaalarvud 11, 12 ja 13. Kuna neid leitud lahendid on naturaalarvud ja ruutude summa klapib, siis on meie lahend õige. Järgmine ülesanne on natuke keerulisem. Jutt on murrust, murru lugejast ja murru nimetajast. Nüüd tuletame kõigepealt meelde, mis on murru lugeja ja mis on murru nimetaja. Nii et näete, selles murrus lugejaks on x ja nimetajaks siis x miinus 1. Ja vaadake, mida selle ülesandega siis nüüd siin teksti järgi selle murruga siis tehakse. Kõigepealt näete, murru nimetaja on ühe võrra väiksem, ehk siis lugeja ühe võrra suurem. Nüüd lugejale liidame kahe ja nimetajast lahutame kahe. Ning tulemuseks saame arvu 2. Me teeme loomulikult ära nüüd kõigepealt veel sellised lihtsustused. Siin näete, ühe miinus 1 ja miinus 2 on siis kokku miinus 3. Ja nüüd me ei tohi sinna järele siis kohe hakata kirjutama, näete, meil tekis alles murd. Ja eksami töös panete ka siis kirja, näete, et saame siis võrrandi. Nii et see murd on võrdne kahega. Et me peame siis lahendama ühe päris lihtsa murdvõrrandi, aga enne tuleb see murdvõrrand siis jah, näete, kätte saada, nii et natuke oli meil siin pusimis sellega. Loomulikult me saame siin kasutada võrde põhiomadust. Ja tekitame veidi vaba ruumi siia juurde, et oleks siis ruumi kuhu kirjutada. Ja lahendame selle võrrandi, mis me saime võrde põhiomadusega, mis ütleb seda, et sise- ja välisliikmete kord on siis võrdne. Eksami töös kirjutate ka loomulikult, et lahendame võrrandi. Aga mingisuguseid täpsustusi juurde enam ei pea kirjutama, et lahendan selle võrrandi võrde põhiomadusega. Seda ei ole tarvis, sest eksami komisjoni liikmed üldjuhul saavad aru, et te seda niimoodi teete. Nii et näete, vahepeal ei ole nagu eriti palju kommenteerida. 2 korda x miinus 3 on võrdne x plus 2-ga. Loomulikult me avame sulud. 2x miinus 6 on võrdne x plus 2-ga. Ja nii nagu linaarvõrrandi lahendamine käib, x-iga liikmed siis viime ühele poole, arvud teisele poole võrdusmärki. Ja näete, me saame väga lihtsalt nüüd seekord. 2x miinus x on võrdne x-iga. 2 ja 6 liidame kokku tulemused 8. X on 8. Mis see x meie jaoks nüüd on? Ega ometi see pole nüüd siis veel ülesande vastus või siis vaatame, mis me saame. Näete, x tähendab meie jaoks seda, et x on murru lugeja ja murru nimetaja on siis ühe võrra väiksem arv. Saame tulemuseks siis näete murru 8/7. Ja nüüd selle murru abil tuleb teha siis lahendikontroll ja lahendikontroll, nagu ma juba ütlesin teile, tehaks alati teksti järgi. Ja selle murruga siis tehti niiviisi, et murru lugejale liidetakse siis 2 juurde, 8 liidame 2, saame 10 ja nimetajast lahutame 2, saame 5, saime murru 10 viiendikku. Kuna aga murru joon on sama, mis jagamise märk, siis loomulikult 10 jagame 5-ga ja tulemuseks saame
kahe. Kontrollime nüüd veel, vaatame teksti järgi täpselt. Murru lugeja on nimetajast ühe võrra suurem, 8/7. Klapib. Liitsime murru lugejale 2, tegime seda. Nimetajast võtsime 2 ära, ka seda tegime. Saime arvu 2, saime. Nii et näete, nüüd on jäänud üle veel panna siis kirja korralikult vastus ja esialgne murd on 8/7 ja sellega meie ülesande lahendus ongi siis jõudnud lõpule, nii et näete, võib-olla mõne jaoks on see murdadega seotud ülesanne päris tülikas, sel juhul ei ole midagi muud targemat soovitada, vaadake rahulikult üle või siis küsige oma matemaatika õpetaja käest mõni sarnane ülesanne juurde, et te saate seda siis ise lahendada. Vaatleme nüüd siis kujunditega seotud ülesandeid. Need on päris huvitavad, aga me peame siis teadma siin kujundite omadusi ja siis teatavaid seoseid külgede vahel näiteks. Jutt on siis täisnurksest kolmnurgast. Üks kaartet on teisest, näete, üks kaartet on X, üks kaartet on teisest 3 sentimeetrit pikem, üks kaartet on X, teine on X plus 3, nii et mul on jäänud praegu kirjutamata, et olgu üks kaartet X ja teine X plus 3, selle te kirjutate siis loomulikult ise siin eksamitöösse. Küsimus, kuidas leitakse täisnurkse kolmnurga pindala, ehk siis küsiks veel üldisemalt, et kuidas üldse leitakse kolmnurga pindala. Ja ärge öelge, et kolmnurga pindal on a korda h jagatud 2-ga. Ei ole. Kolmnurga pindal on aluse ja kõrguse pool korrutist, ehk alus korda kõrgus jagatud 2-ga. Ei ole meil selles ülesandes mitte kuskil a-d ega h-d. Alus korda kõrgus jagatud 2-ga. Täisnurksel kolmnurgal võtame kõrguseks ühe kaateti, aluseks teise kaateti. Ja näete, saime pindala kirja panna, x korda x plus 3 jagatud 2-ga on 44. Korrutame võrdluse mõlemad pooled 2-ga ja saame võrrandi. Tekib ruutvõrrand ja see ruutvõrrand loomulikult tuleb meil ära lahendada. Nii et, kui te nüüd olete tähele pannud, siis väga paljude erinevate ülesanne liikide juures mingil hetkel me kasutame siis ruutvõrrandit. Nii et kellel ruutvõrrandi lahendamine veel päris selge ei ole, siis otsige vastav õppe video üles ja vaadake sealt, kuidas need asju tehakse. Nii et selle ruutvõrrandi lahendid on siis miinus 1,5 plus miinus ja ruutjuur alla jääb meil 90,25. Ja kui me sellest arvust ruut juure võtame, saame 9,5. Lahendid. Liidame. Saame x1, 8 ja x2. On siis miinus 11. Aga x tähendab meil ju tegelikult täisnurkse kolmnurga kaatetid ja sellist nüüd jama pole nüüd küll keegi näinud, et see kaatet negatiivne võiks olla, kaateti pikkus siis. Nii et loomulikult paneme siis kirja, et ei sobi ülesande tingimustega. Ja ainuke kaateti pikkus, mida me siis üldse vaadata saame, on siis 8. Ja kui meil oleks tulnud selles ülesandes mõlemad ruutvõrrandi lahendid negatiivsed loomulikult, siis oleks vastuseks see, et sellist kolmnurka polegi olemas. Nii et näete, üks kaartet on 8 sentimeetrit, teine on 3 sentimeetrit pikem, järelikult 11 sentimeetrit. Nii et kaartetite pikkuste vahe on 3 sentimeetrit, see meil klapib. 8 korda 11 on 88, jagame 2-ga, on 44, nii et pindala on meil siis 44 ruutsentimeetrit. Ka see meil klapib.
ja oleme selle ülesande edukalt lahendanud, nii et paneme siis kirja vastuse. Kaatetid on 8 sentimeetrit ja 11 sentimeetrit. Ülesande lahendus on lõppenud. Nüüd üks ülesanne, mis on seotud ristkülikuga ja mida saab jällegi lahendada väga mitmel erineval viisil. Vaadake, jutt on nüüd kõigepealt ümbermõõdust. Ja meie teeme seekord niimoodi, et näete, vastasküljed tähistame X-iga. Ja nüüd hakkame siis klaarima, kui pikad on need teine paar külgi siis. Nii et näete. Teie ülejäänud kahe külje jaoks jääb üle meil 36 miinus 2 x-i. Sest 2 x-i me oleme ära kasutanud. Ülejäänud kaks külge annavad kokku meile siis 36 miinus 2 x-i. Ja kui me selle kahega jagame, tuleb 18 miinus x. Ja kui te need külje pikkused praegu hetkel kokku liidate, et neli külge, siis saategi kokku 36. Nii et kontrolliks saab seda ka teha. Loomulikult meil on külje pikkus teadmata. Näete, diagonaal on joonestatud. Ja nurga me leiame siis viimasena, sellepärast, et me ei tea veel täpselt, kumb nendes külgedes siin meil hetkel pikem tuleb. Joonis jooniseks, aga joonise pealt ei saa nagu eriti palju midagi välja lugeda. Ristküliku pindala. Lähiskülgede korrutis. Ehk alus korda kõrgus, kuidas soovite. Võrranditesse me mõõtühikuid loomulikult ei kirjuta, nii et näete, me lahendame kõige tavalisema ruutvõrrandi. Jällegi vahepeal midagi olulist nüüd kommenteerida ei ole, näete, mida siin tehakse. Ega siin midagi nüüd uut vapustajate ette ei võeta, kõigepealt korrastatakse võrrand ja neid liikmete ümber tõstmisi ja võrduse poole korrutamisi, poolte korrutamisi tuleb siis teha seni, kuni me saame siis korrastatud ruut võrrandi ja ilmselt on meie selgeks sihiks saada taandatud ruut võrrand, nii et näete, me peame siis veel võrduse pooled miinus ühega ka korrutama või siis jagama, nii et kuidas siis keegi tahab, nii ka teeb. Ja kui me miinus ühega nüüd korrutame võrduse mõlemad pooled, siis saame võrrandi x-i ruut miinus 18 x-i liita 77 võrdub nulliga. Taandatud ruutvõrrand. Nii et me oleme harjunud seda lahendama siin ikka taandatud ruutvõrrandi lahendi valemiga. Kes seda valemit ei tea ja on võtnud kindlaks eesmärgiks seda valemit mitte teada, siis tunnen kaasa, sest te peate lahendama siis üldise ruutvõrrandi lahendi valemiga. Aga loomulikult lahendid tulevad ikka samad, aga te teete lihtsalt rohkem arvutusi. Nii et saame siis 9 pluss miinus, ruutjuur alla jääb 4 ja ruutjuur 4 on 2. Nii et me saame siis kaks erinevat x-i väärtust, 11 ja 7. Kuna siin on tegemist võrrandi lahenditega, siis neid ühikuid, mida me eespool, millest eespool juba juttu oli, näete, ei kirjuta veel siia juurde. Küll võime aga märkida joonisele. Kui x on 11 detsimeetrit, siis järelikult teine külg on 18 miinus 11 on 7 detsimeetrit. Ja 11 korda 7 on 77, nii et näete, pindala meil klapib ja ka ümbermõõt klapib. 11 liita 7 on 18 ja 2 korda 18 on 36.
Nüüd tuleb arvutada välja siis diagonaali pikkus. Diagonaali pikkuse leidmiseks me saame loomulikult ju siin kasutada Pythagorase teoreemi, sest näete, ristkülik jaguneb kaheks täisnurkseks kolmnurgaks. Ja kirjutame siis siia ka sellise selgituse, et diagonaal D, ehk siis diagonaali D leidmine. Eksami töös võite loomulikult kirjutada, et kasutate Pythagorase teoreemi, meie seda siin ei kirjuta. Ja paneme kohe kirja, näete, et hüpotenuusi ruut on võrdne kaotetite ruutude summaga. 11 ruut plus 7 ruut, 121 plus 49 ja kokku saame liites siis 170. Diagonaali ruut on siis 170, diagonaal ise on ruut juurde 170. Ja nüüd kirjutame juurde siis ka ühiku detsimeetrit, nii et näete, seda ruut juurde me jätsime täpselt nii nagu ta oli. Me ei võtnud siin siis ligikaudset väärtust, nii et seda loomulikult võib võtta, aga ei ole nagu eriti vaja. Kuna nüüd küsitakse nurka, diagonaali ja pikema külje vahel, siis vaadake, näete, see nurk tekib siis täpselt sinna, kus me praegu pliiatsi kosutame. Diagonaali ja külgede vahel tekib üldse siis kaks nurka, nii et kui me oleks saanud siis teise nurga kätte, siis oleks pidanud 90 graadist lahutama, nii et igal juhul on meil praegu siin asi juba üsna lõpule lähedal, näete, nüüd on meil teada, et kus nurk paikneb. Ja kuna me teame sellest täisnurkses kolmnurgas kõiki külgi, siis on meil väga suur valik. Me võime kasutada siis kas nurga siinust, koosinust või tangensit. Ja kuna meil on, näete, nurga vastaskaatet ja lähiskaatet on ilusad täisarvud, ja pealegi veel kirjutatud punase värviga, siis me võtame need kasutusele. Tangens on vastaskaatet ja lähiskaatet jagatis. 7/11, võtame nüüd tasku arvuti pealt 4 kohta peale koma. Ja miks 4 kohta? 4 kohta sellepärast, et siis tuleb see viga, mis meil nurga arvutamisel tekib, enam vähem mõistlik. Et kui te võtate ühe koha, siis võib tulla umbes selline 10 kraadine viga või isegi suurem, et see nagu hästi meil ei sobi. Ja tasku arvuti pealt leiame siis nüüd nurgaväärtuse 32,5 kraadi. Kui te ümardate selle tulemuse nüüd ligikaudu annate, et ligikaudu 33 kraadi, siis ma usun, et midagi väga hullu sellest ei juhtu. Nii et näete, kõigepealt siis me tegime ära siis arvutuse, saime kätte siis küljed, saime siis diagonaali pikkuse ja see jääbki meil siis ruutjur alla ning arvutasime nurga diagonaali ja pikema külje vahel. Ja rohkem selle ülesande juures pole meil midagi tarka teha, nii et näete, võite siis sarnased ülesanded veel ise lahendada. Ja kuna meil on kõik asjad nüüd kätte saadud, mida meil vaja oli, siis paneme kirjaga ülesande vastuse. Ja vastusesse kirjutage ikkagi niiviisi, et oleks nagu lugejal ka siis seda hea vaadata, et saab kohe aru, et selge, et inimene, kes on ülesannet lahendunud, saab aru sellest, et miks ta sellel eksamil on ja siis ka sellest, et mida ta seal teinud on. Nii et kui vastus on kirjutamata, siis peab hakkama neid üksikud juppe sellest lahendusest otsima ja kui see lahendus on väga segane, siis tekib küll kiirelt soov see otsimine pooleli, et sel juhul
on kannatajaks see pool, kes on sellise sogase töö kirjutanud, nii et tehke korralikult. Ainuke soovitus. Teie rõõmuks ei saame ilma protsentideta kohe mitte kuidagi. Ja seegi kord, näete, pikkus on laiuses 20% võrra suurem. Ja nüüd me vähendame nii pikkus kui laiust 2 sentimeetri võrra ning siis pindalaga juhtub midagi koledat, läheb kolmandiku võrra väiksemaks. Tähistame laiuse X-iga. Kuna näete, pikkus on 20% võrra suurem, 1% on 1 sajandik tervest, 20% on 20 sajandikku, ehk 1 viiendik, ehk 0,2 osa. Ja näete, me paneme selle siia ka kirja, et saaksite siis vaadata. Et kui me suurendame külge 20% võrra, siis järelikult lisandub 1 viiendik x-i, 20% tervest on 1 viiendik. Või mõni soov tahab kirjutada niiviisi, näete, et paneme siis x-ile 20 sajandikku juurde. Aga ma loodan, et te saate aru, et 1 viiendik ja 20 sajandik on täpselt samad asjad. Nii et ristkülikuga meil on vist üldiselt esialgu asjad nüüd klaarid ja nüüd me hakkame siis siit midagi ära lõikama. Nii et näete, pikkust ja laiust me vähendame siis 2 sentimeetri võrra, järelikult põhimõtteliselt me lõikame ära kaks riba. Ja näete, meil jääb alles siis selline tükk, mis jääb siia, mida just näete, näete, see tükk, see väike ristkülik jääb alles. Nii et 2 sentimeetrit on siis ühelt poolt ära lõigatava riba laius ja teiselt poolt täpselt sama asi. Vaadake nüüd, kui me teeme sellise asja, et me lõikame ära ja kolmandiku võrra väheneb, siis järelikult me ju saame väga lihtsalt aru, et kui üks kolmandik läheb meil kaduma, siis alles jääb mitu kolmandikku? Kaks kolmandikku loomulikult, jah, nii ongi. Nii et näete, esialgne pindala. Esialgse ristküliku pindala pikkus korda laius. X korda 1,2 x-i. Ehk 1,2 x-i ruudus. Nüüd uue kujundi pindala, ehk siis selle väiksema ristküliku pindala. Selle väiksema pindalaga on nüüd lugu siis selline, et me mõlemast küljest peame siis kaks maha võtma. Ja paneme jällegi siis viisakalt kirja. Peame siis lugu ka sellest inimesest, kes teie tööd seal eksamil kontrollib. Nii et näete, kui esialgne külg oli siis x, siis uus külg on x minus 2 ja pikem külg oli siis 1,2 x. Ja kuna me selles ka 2 ära võtame, 2 sentimeetrit, järelikult siis küljed on meil siis x minus 2 ja 1,2 minus 2. Loomulikult me saame teha siin natukene lihtsustamistööd. Avame kõigepealt siis sulud. Jah, meil on võrdusmärkselt puudu jäänud, näete, selle me panime paika. Ja nüüd korrastame 1,2 x-i ruutu 4,4 x-i miinusega ning plus 4. See on selle väikse ristküliku pindala x-i kaudu. Kuna nüüd peale
äralõikamist , nende ribade äralõikamist jäi alles ainult ju siis 2/3 esialgse ristküliku pindalast , siis me peamegi seda fakti nüüd kuidagi ära kasutama . loomulikult tekib küsimus , et kuidas . aga ega meil eriti palju siin võimalusi ei ole , vaadake , et tähendab ju seda , et kui uue ristküliku pindala jagada esialgse ristküliku pindalaga , siis pindalate jagatis on ju 2/3. nii et näete , uue ristküliku pindala on 2/3 esialgse ristküliku pindalast . ja meil on mõlemad pindalad kirja pandud X-ide kaudu , nii et me saame siis tekitada siin võrrandi . nii et näete , paneme siis kirja 1,2 X-i ruutu miinus 4,4 X-i pluss 4 on siis 2/3 korda 1,2 X-i ruutu . nüüd me peame tegema veidi siis peast tehteid , et saaks võimalikult kiiresti siin murdudest lahti . 2 korda 1,2 on 2,4 , jagame 3-ga , tulemuseks 0,8 . nii et näete , tuleb siis 1,2 X-i ruutu miinus 4,4 X-i pluss 4 on võrdne siis 0,8 X-i ruuduga . loomulikult me toome selle ruutliikme paremalt poolt vasakule miinusmärgiga . ja nüüd tekib meil ruutvõrrand , mis on päris nagu ebameeldiva kujuga , nimelt vaadake , meil on ju ruutliikmes arv 0,4 , me oleme ikka harjunud sellega , et meil ruutliikme kordajaks on arv 1 , aga loomulikult me saame seda kohe teha . jagame võrdluse mõlemad pooled arvuga 0,4 . väga julge jagamine loomulikult , vaadake , me ju ei tea , mis siit edasi tuleb . ja need tehted ma panen igaks juhuks siis teile siia kirja ka , et te saate siis üle kontrollida , näete . 4,4 jagan 0,4-ga . mõlemas arvus nihutan koma ühega koha võrra paremale , 44 jagatud 4-ga 11 . nii et see jagamine õigustas ennast , me saime väga ilusa arvu . ja 4 jagatud 0,4-ga on sama , mis 40 jagatud 4-ga , tulemuseks 10 . nii et see ruutvõrrand , mis siit nüüd lõpuks välja tuli , on päris kena , näete , me olime vahepeal võib-olla natuke hirmul , et mis selle võrrandiga nüüd saab , et näete , kordajad on nii , ruutliikme kordaja ja lineaarliikme kordaja , nii hirmsad arvud , et X-i ruut miinus 11 X-i pluss 10 võrdub 0-ga , lahendame selle ruutvõrrandi . 5,5 . viis koma viis ruudus 30,25 . ja lahutame vaba liikme , lahutame 10 . 5,5 pluss miinus ja nüüd näete , tuleb siis ruutur alla 20,25 . ruut juur sellest on 4,5 . nii et me saame nüüd ruutvõrrandi kaks lahendit , üks lahend on siis 10 ja teine lahend on 1 . loomulikult see ei ole meie ülesande vastus . meie käest ei küsitud ruutvõrrandi lahendeid , meie käest küsitakse hoopis midagi muud , nii et näete , nüüd me läheme siis ülesande algteksti juurde tagasi .
meie käest küsitakse ristküliku külgesid ehk külgede pikkusi. Ja hakkame siis nüüd vaatama. Kui külje pikkus on meil siis 10 sentimeetrit, siis näete, laius on 10 sentimeetrit, siis pikkus tuleb ju siis 12 sentimeetrit. Ja kui me lõikame mõlemast nii laiusest kui pikkusest ära 2 sentimeetrit, alles jääb siis näete 8 ja 10. Esialgse ristküliku pindala on 120 ruutsentimeetrit ja uuel on 80 ruutsentimeetrit. Nii et me paneme ka kirja, näete. Esialgse ristküliku pindala kümme sentimeetrit korda 12 sentimeetrit on kokku 120 ruutsentimeetrit. Tegelikult me nüüd paneme kirja täpselt selle sama asja, mida me siin eespool juba suuliselt vaatlesime. Ja uue ristküliku pindala pikkus ja laius vähenevad 2 sentimeetri võrra. Ja kui me nüüd 80 ruutsentimeetrit jagame 120 ruutsentimeetriga, mida me ka teeme, siis me saamegi kätte vastuse, et see tuleb tõesti 2/3. Nüüd vahepeal kommentaariks juurde, et vaadake, mõni küsib, aga et lahend on üks ka ja sellega me ei tee mitte midagi. Sellega me ei teegi mitte midagi, see külje pikkus meile ei sobi. Sest vaadake, laius on x ja pikkus on 1,2x, me ei saa sealt kahte ära lõigata, nii et järelikult näete, see teine ruutvõrrandi lahend on meie jaoks siis tarbetu. Nii et loomulikult see tuleb siis ka ära korralikult fikseerida sinna ruutvõrrandi lahendi järele. Me siis peaks kirjutama, et ei sobi ülesande tingimustega. Ja paneme siis kirja vastuse, et esialgse. Nii et näete, tulebki nüüd vastus siis, esialgse ristküliku küljed on ja täpselt need, mis siis olid, need ka kirja pannakse. Nii et küsite esialgsed mõõtmeid. Ja veel väike selline kommentaar just nimelt sellele ruutvõrrandi lahendile x on 1, et kui selle kogemata sisse märgite, et mõõtmed on siis 1 sentimeeter ja 3 sentimeetrit, siis häda ei õnnetus teile. Ning vaatleme veel siis ühte sellist. Võtame nüüd ühe praktilist laad üles, anda näete, meil on tegemist ühe kartulipõlluga, mis on täisnurkse trapetsi kujuline. Ja nüüd mõni ütleb, et kuulge, et see pole ju trapets. Aga vaatame. Pöörame selle kujundi hoopis teistpidi, näete, pöörame ta nüüd. Nüüd pöörame ta võrreldes sellega, mis oli hoopis selili ja liigutame teda suvalises suunas. Mis on trapets? Trapets on nelinurk, mille üks paar vastas külgi on paralleelsed ja teine paar mitte paralleelsed. Nii et näete, tegemist on ikkagi trapetsiga, sõltumata siis sellest, mis pidida parajasti meil ei ole. Paralleelsed küljed on trapetsi alused.
Nii et märgime siis juurde, pikem alus on siis meil 310 meetrit ja lühem alus 220 meetrit. Ja kahest ülejäänud küljest lühem. Kahest ülejäänud küljest lühem on siis selle trapetsi kõrgus. See on siis ristlõik, mis ühendab ära mõlemad alused. Ja nüüd näete, küsitakse siis, et kui palju arda võib saada sellelt põllult siis saaki, kui ühelt hektarilt on keskmiselt 220 sentnerit. Küsitakse tonnides kümnendiku täpsusega. Ülesande koostaja ilmselt pole kunagi ise kartuleid kasvatanud, et tonne kümnendiku täpsuse kartulite puhul ei oleks nagu eriti mõistlik küsida. Küsime ikka täis tonnides või siis lausa ümardame tonnidki kümnelisteks, aga me ei saa ülesande teksti muuta. Paneme siis kõigepealt kirja, näete, trapetsi pindala leidmise valemi. Kirjutame nüüd juurde ka siis, et mis on meil siis A ja mis on B. Ja et näete, olgu siis pikem alus meil A, lühem alus siis B ning see ülenud kahest küljest lühem on siis trapetsi kõrgus ja trapetsi kõrgus on siis risti mõlema alusega. Nii et näete, me teeme nüüd arvutused, paneme siia siis A ja B ja H asemel siis arvud. Täpselt need arvud, mis on meil joonise juures. Nii et tehke see arvutus läbi. Nüüd selline märkus vahepeal, kui te taskuarvutiga arvutate, siis 310 liidate 220, siis vajutage igaks juhuks võrdusmärgile, sest kui te nüüd toksite kohe, et jagatud kahega, siis arvuti kipub tegema seda, et ta jagab arvu 220 kahega ja liidab 310 juurde. Ja te saate siis vale lõptulemuse. Nii et see oht on alati olemas ja vaadake üle, kuidas teie arvuti arvutab. Nüüd siin leitakse siis pindala, arvestamata ülesande teksti. Näete, praegu leitakse täpselt siis ruutmeetrites, näete, üheliste täpsusega. Mingit ümardamist ei ole, teisendame hektariteks ja saame siis ligikaudu 5,17 hektarit. Nüüd me peame siis 220 sentnerit korrutama hektarit arvuga, siis saame saagi, nii et seda arvutust me siin väga pikalt ei tee. Et teeme siin väikese hüppe selle koha peal. Selle arvutuse võib siis igaüks nüüd ise teha, nii et näete, paneme selle kartulite massi siis kirja. Nii et 5,17 hektarit. Ja nüüd ongi see hüppe toimunud. Näete, arvutused on meil siin juba ära tehtud. Ja me saime 113,4 tonni. Vot seda meie käest siis nagu küsiti. See peaks olema siis see vastus, mille me esitame. Aga päris mõistlik vastus see loomulikult ei ole, nii et me võiksin vabalt ümardada siis tonnide hulga siis kümnelisteni, aga anname selle vastuse, mida meilt eeldati.